Il est drôle avec la soif. Vous le verriez dehors. Je vous parle d'habitude. La fureur de soif chez lui. Si moune que c'est. Il passe devant une devanture, là, un bistrot fermé. Ils le voient sous. Ils veulent pas qu'il rentre. Il se jette dans les carreaux, casse tout, canne en avant, tête première. Chariot, tronc, bonhomme, c'est une catastrophe. Il les dresse, il est terreur. Il lui ouvre n'importe quel moment, n'importe quel état. Voilà le mec. Ça fait 3 mois qu'il vient plus me voir. Il est jamais là quand je passe. Je frappe à sa porte. Il répond pas. Ah, mais Lucette, il la guette. Il gaffe derrière les brises-bises de sa tanière, rez-de-chaussée. Elle remonte de Paris. « Hey, Lulu, piout !» qu'il l'appelle. « Kawa, entre vite, c'est du chouette !» Et c'est exact, il a du filtre, du vrai mocha. Il connaît son faible, elle est amoureuse du café. « Lulu, piout !» Lucette entre pour lui faire plaisir, elle a bon cœur, le pauvre infirme. Et voilà en retard, je me ronge, moi, j'attends. Il le fait exprès. La soif l'attrape, il se connaît plus, il se foutrait de la tour Eiffel. Alors là, desséché aux flammes, bambou dingue, il se bascule, fiche ça, il se jette, il insulte toutes les personnes, toutes les femmes de potes. C'est des rancunes, des amertumes, il y a de l'amour-propre. Des femmes très sérieuses, très gentilles. Il raconte des horreurs sur toutes, ordurier, calomnieux, jaloux, vipère de langue, 36 bignoles. Ah, faut entendre. Ah, elles le savent. Le homme aussi, tout est répété sur la butte. Ils l'ont grimpé sur la plateforme. Seule Lucette qu'il respecte un peu, enfin, d'une façon. Il l'injurie pas tout à fait. Il la plotterait plutôt un peu. De sa caisse-cul de jatte, c'est commode. Il passe le terrain sous sa jupe. C'est la hauteur. « Lulu, t'es belle, pose pour moi. T'as des mollets merveilleux. » Il lui chante, il fait couplet. Il a de la voix. « Lulu, tes mollets merveilleux. » Il est à hauteur des mollets. Il veut renifler encore plus haut. Il est salace. « Pose pour moi, Lulu. »« Pas besoin, Jules. Vous regardez. » Vous dire le genre. Ils l'ont hissé, je suis pas surpris. Ils veulent qu'il roustisse. Tous les potes. Je me soulage aussi un petit peu, là, de mon balcon. Je le traite comaque. C'est vrai, c'est le moment foutre alors. Que je l'ai empêché de se saouler 10 ans jour par jour. Toute ma peine perdue, nom de Dieu. Moi, la conscience en personne. Médecin diététiste, déçu de tout. Maintenant, il m'écoute plus, il me hait. Je l'aime bien, je l'aime toujours. C'est des raisons de lui à moi, des raisons en somme occultes. Il m'ensorcelle du fond des choses. Il a des secrets, et voilà. Il sait, oh le perfide. Il se dit, « Viens, Lulu, un petit peu, viens au kawa, viens !» Il me la cloque et me l'envoûte. « T'as de beaux mollets !» Il se jette dessus, il la viole à propos de modèle, prétexte qu'il est ivre. « Pioute, Lulu !» Oh, il est carabosse, perfide, roublard. Cabalique, je dirais, pleurnichard, pitoyeur en plus. Il lui passerait sous la jupe, il la brouterait, il la retrousserait, il est d'une force herculéenne. « Pose pour moi, Lulu, t'as des mollets merveilleux !» Des bras, du tronc, un athlète. Il se pousse en chariot à la place Clichy, il remonte à force des cannes, des bras, à 10, 15 à l'heure. Du tronc et de l'organe, je vous dis, une affaire énorme, un monstre. Oh, elles se plaignent pas toutes, je vous dis. Elles pleurnichent, elles gênent, elles reviennent. « Je reviens poser, monsieur Jules. »« Faut le camp qu'il leur dit, saloperie !» Il les cornifle, il les insulte, ça fait des haines. Pleurer, bander, chantonner, ça fait un joli sortilège, mais il y a les suites, les rancœurs. Il a du charme, c'est certain, il gagne par magie et ficelle. Viens, Lulu, entre, j'ai du café. Il a du sofa aussi, l'étal au modèle, il en passe un petit peu au four, je dirais 3, 4 par semaine, et des minimes 15, 16, 20 piges. Vous comprenez les jalousies. Lulu, elle, c'est les mollets. Il adore la danse, je conviens, l'artiste, il comprend, mais il me la cloquerait en brut, petit ange, mon oiseau, ma vie. Il a du sortilège, c'est tout, et le sofa, et le café, et la méchanceté, l'insolence. Entre, Lulu, qui lui dit, viens là, de derrière les rideaux de son antre.
Il attend qu'elle passe. Elle saute de vélo. « Une seconde, merde! Il peut attendre! Ah, ton loulou, Ferdinand Flûte! Il te met pas une ceinture, des fois. Fais voir! » Il lui relève sa jupe. « Oh, Jules! » Elle n'a pas pétasse, lui, pas du tout, mais elle est sensible, pitoyable. Il lui fait pitié. Qu'il brûle, qu'il calcine, je dis, qu'il flambe toujours plus. « T'as soif, Jules? » J'y hurle. Ah, il me répond, il fait signe. « Oui. »« Oh, Jules, piout, saute, petite tête! »« Moka, moka! » Je voudrais pas qu'il saute quand même, Lucette non plus. On vient à lui, c'est difficile d'expliquer. Il est voyou, de véritable canaille, tout. On sait, et s'attire. Il serait terrible sur deux pattes. Là, il serait plus fréquentable. Ça serait à l'empailler, c'est tout. Je le naturaliserais bien, moi. Fétiche, je le verrais, fétiche. Il fait fétiche sur le moulin, là, dans sa caisse. Il bouge seulement trop, il remue trop. Fétiche sur fond de feu. Le tarin, saloperie. Broum! Il m'intimide, c'est certain. Je veux dire son culot intime, sa façon qu'il a secrète d'aller à l'âme en rigolade, les vannes qu'il envoie, féroces. Plus qu'elles sont vaches, plus je suis mortu. Je voudrais qu'il brûle, je l'adore. Je me contredis, je veux pas. J'ai du vertige comme ma tête. Je connais rien à la peinture. C'est bon, c'est pas bon, je ne sais pas. Je dirais des bêtises, mais la façon qu'il barbouille, lui, à tordre tout méchamment rouge, jaune, les personnages, les têtes, les maisons, les paysages entiers, les fleurs, ça fait réfléchir un petit peu. Je dis, il transpose, il aboie, il a la berlue, il va mordre. Il me fascine, c'est sûr. Ah, il y a de l'esprit du mal en dessous. Secret de ce chinois tordu, stratagémieux, barbouilleux, la perfidie même. Faudrait que j'y dévore le cœur une fois, là, Routy. Il mérite, c'est sûr. Il est responsable de tout. Là, je comprends pas la peinture. T'as pas le sens plastique, Ferdinand. Toujours, il veut se taper Lucette, plastique, pas plastique. Cochon. Je réfléchis, là, de le voir encore en haut, tanguer, voguer. Ah, je transpose pas, qu'il dit aussi. Une autre lacune. Je peux rien comprendre aux arts. Miro. Je suis presque aveugle, selon lui. Je me vexe pas facilement. Tout de même, de sa part. Je suis presque sourd, c'est entendu. J'ai pas de prétention en musique. Je suis trop pris par les bourdonnements. En peinture, je donne jamais d'avis. Je regarde les couleurs, je m'intéresse. Il me dit « T'es trop con, tu vois rien. » Il me fait du chagrin, donc exprès. J'essaie de les comprendre, ces gouaches. Je les disséquerai finalement, là, s'il en reste des morceaux de ce sale tronc de bonhomme tordu, méprisant, maléfique. Je lui ferai voir la façon artiste, moi, ganache cochon. J'y boufferai le cœur, ça sera quelque chose. Il me hante, ça sera fini. Avant qu'il brûle, flamboie, croustille, je voudrais y voir un peu son cœur. J'en ai vu des cœurs. Je voudrais que Lucette aussi le suce. Une idée, là, cochonne, voyoute, voyeuse, monstre tordu, méchant, un vieux carne. Lucette, un ange, mon ange, qu'il l'étrangle un peu, que je voyose. Mateur, je vois ça. Sardanapale, bon Dieu, broum! Je pense à tout, là, de le voir en l'air. Il y a longtemps que j'y pense. Piout qu'il lui fait de sa croisée derrière son rideau. Piout, Lulu, il me l'envoûte. Je sais. Je pourrais gueuler, je dis rien. Il y a du cerf. Je voudrais pas qu'il me la touche. Je voudrais quand même. J'attends. Je me hante, je biche. On pense tous de la même façon. Qu'on s'aime ou s'aime pas. Moi, ce voyou, on est complice, contrefait, tordu, malfaisant. Mutilé 14, frère d'honneur. Le feu, c'est son gosier, Jules. Le tutu, du rouquin, du gros. 2, 3 litres à l'heure. Pas peur. Et qu'il m'envoûte, moi, si sobre. L'ivrogne gagne, voilà. Mâcon, plus lourd. Bordeaux, râpeux. Il s'enquille tout. Et de ses fuchines, des péniches par an, je dirais, et du Pernod, de l'avant-guerre. Il en trouve. Je l'ai maintenu hors d'ivresse 10 ans, au prestige, à l'amitié. Il me fuit à présent, il se donne de l'indépendance. Je suis sous, je suis libre, qu'il dit partout. Ça fait rire, à n'importe quel prix.
Il a échangé 3 toiles de daumier, un vrai valadon pour 6 caisses et demie de cognac et 4 gouaches de lui. Du vrai négoce de brigand. Je connaissais les daumiers un peu. Il y en avait un toc, quand même. Il est arrangeman, ça valait un peu plus que 6 caisses. Et au même frisque qu'il a tout fourgué, qu'il s'en est fait faire des doublures, 2 dolmans et fond de culotte. Ça se retrouvera, qu'il a dit, expert dans le civil, vous dire le vice où qu'ils arrivent, forcément la confiance perdue. Je peux dire ce que je veux, moi, la boisson. Je perds un ami et un malade. Au diable!